Mite taosang Pathen ahi jeh in. Mite taosang Pathen ahi jeh in. Namite asinmo athumnau pehjin. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol. U pastor pa le atohkhompi ho hin, chukit le mipite ho hin, chukit le tuni kin a 2025 emergency thakai tabang hi ahin gondoh, amaho chunga kipa thu seiyun, adih in lamkai ho chunga aphal thei uvin, apontho thei uvin, amaho chunga kipa thu kahin sei kit e. Kipa in hitabang 27 nikho hi sepai te lai in bei man u hi. Mipin hilai a pangkhat khom isei khom uva, taona iman ti iman ho le aga um in. Meithai nu taona jong aga um ahi. Sepai hi dam tauvin tin, 60, 70 hi tauvin. Ahin, mun khat na, mi nam nam nam, tin, Pathen lungset in, keiho ijao ji bou ji a Pathen thangvah kit uve. Kutah kei na kum, kum ho tah kum a sepai ten tah permission kinu le. Amaho permission la le, kum le online kila le, kum kite ho. Hin kin, eipi jong le. Mipi te hon, ilung u in, ithao nom in, kaginchat sang in, mi tam in, ikimu khop in. Hita hi sei ngai uva, hita hi ahile, lamkai ding jong nom in, civil langa hi hen lang, civil langa hi jong le. Kipa thu kasei, kaseina kasei nom chu, tukum a promotion mu ho, DC khat inei uvin, Lieutenant Colonel khat inei uvin. Aban kit jong le, Simlai Chapong ho Pathen in damna eipeh u le, Captain NDF chungpi jong inei uvin, ani ti chu kidat lal lou ti kahin sei nom e. Ama hi Air Force ahin, ama hi BSF ahin, ama hi Assam Rifle ahin, ama hi Assam Regiment ahin, ama hi CRPF ahin, ama IRB, ama Manipur Rifle, ama hi Manipur Police kiti chu. Tuni tabanga hi phatecha full dress ani kivan diu. Tuin ka haosapu in atoh la ta komin, Pu Jampao jong kaga toh in, ex-serviceman khat nahin, lukhu ni khu de. Tulai vannoi leiset khantou hi imu uvin, latest, itabang som thing akhe jengin. Delhi tolpi hi ho dinga inpi, tolpi ho tan Delhi dunga ex-serviceman hon program nei teng le hun. Ex-serviceman hon rai ni na lai, lukhu kikhu khula. Aselang gel uvin lang, panlou hi nao tengin nei tauvin. Abang jong tute chate jong dam tauvin, hung khansah in kati ngaidam uvin lang. 22nd, 22. Chule, Pathen phattheiboh channau khat chu velin kahin phun nom kit in. Staff Selection Commission result sona Kangpokpi a um kahin, kaloi te ho hi. Lekha them tah ahin, amahon retire ta. Success ana thei ma hi, mi nute ho, mi pate ho, houbung lamkai ho, ja tu tao tao. I thum a le Pathen pe ti, thum le kipe ti ve ti ba ni. Pathen asei ti. Bible asei kiti Pathen asei. Thum le kipe ti ve ti. So, lungna tah kasei. Kale se ranking officer kha kipa thilbolna chu Kuki society sunga milen milal jong tamtah aum e. Hiche chun jao hen lang, khomi khat jong khe hen lang, khonung te le ho. Khohang, kei Khongsai jong IPS ahin, Mongkot mi ahin. Tuna hi kin Mongkot mi, pi na bol ba cha hi Khongsai jong asin bol. Ka gol ngai tah ka lompa, chapa hi a kipa tho ka din doh hin ken vang chi. Welcome ka bol nom poi ti a ka sei. Pasal khat a, a insung, a khosung, a gamsung, Hoi ding gel lou mi ho chu mi lhasam e. Tuna jong, ngailut umtah, tute chate ho. Na smart thet thet jeng uvin, active service nei uvin. Ajo a secretary pan, ai. Tua thu kiseina. Stand for. Hiche khu sepai hon ani bol, ani to ahi. Hiche sang ma cha khat le, ani len jam hin tua khu a side te khu kila lo hin, ani pe se ja sa. Hiche hi, kihon kani bol chu tua bong kha ho jong jao ahi. Sepai a kiti ja chu na. Tua hi houbung kin chate nau te bong kasei nom jeh le. Eihon ini to, sepai ten hiche khu ani to hin. Tua hi houbung church thah le hung kisa kit ahi tan. Hiche hi keiho khanglai a mi gup mi sagi in, jagup jasagi a kani ran lai chu kani to hin. Tua hi mi 60 70 nei tauvin. Kin kasei nom pipen chu ahile. Eihon jong eiho min a hin houin thah kisa hin hiche khu alen tan hoi tan. To leng kati, kadeisah nom e. Hiche a chu, eihon jong houbung po, koma nasei diu ham lamkai hon, ipi ham kalang chu ngaito di houin thah in, ponna khat nei te ti chu kasei nom e boi o. Hiche nabol, nabol lou chu no, chu nabol lou na keiho kajao diu chu. Sum le pai hom nati lou le, tu chu a jong keiho jong nei jao so chu la. Hichun ta, no se se nabol diu, sum sang nei va kati le. Keiho kei kei nin ta la kato chu. Sei tanga houbung po ta kila nang min khat chu bol ngai chu sepai te lompi min a chu. Hichu kasei nom in tin. Chule, tua, oi Pu Kamthang in sei. Ichan nu, nao nu, ITKF kiti chu foreign service ho ahi. Keiho jong chu, adih dan kisei le, keiho amasapen kahi. Sri Lanka keiho chu amasa kahi. ITKF. In thingnoi man kile ro vang. Indian People's Killing Force ati. Piuva, kasung ni hi piuva, kachunga, kipa thu kisei nge. Chule, ko bai ko ni ja jong le, chate nao te kan ja la, ine khom ding ho no. Ne ho no jong le chunga, kipa thu kasei in. Kon tho ta che chunga na pan, ni pan pi diu hi. Chule lamkai thum ho hi, chate nao te ngen hin. No jong ha pan na pan dap to, in to. Na ji na chao to kihou man lou, en na khom lou man na na pan chu. Pathen na to in, ti ge vin la. Akit jong le hitabang, phat imu ki. Ro houbung po, pension ho, nu te kimu lou. Boite. Pension ho, pension kati phat uva, hi holeng ni tiu lou jam kalung ahalen, kalung jong akidang in. Yo, Pu Kamthang in sei chu. Full dress a kivon diu le phaten kivon un. Nia kana kihouna kasei tan. Lapak tapak kiti jong, civil dress pon kisil jong namu in ahoi mo in jo. Chu ahoi bol talou diu. Kum khat na chu pension ho jong dress a kivon chu. Hoi Pu Kamthang asei chu pension ho jong function a um le tupi kikhui. A rule hi chu. Ajeh chu sepai hina khat, ahilou le service ahina khat na. Ahi pei a tu kan isei talou diu, ex-serviceman. Kei jong kajao ve, kei hi lamkai kahi nakiti diu hi, pension hung ho chun. Hichu kahi chu ti nom ahi. Hichu ex-serviceman, tutua, present a service bol ho. Hichu jouse kiloikhom a ibol u ahi. Abul chu ex-serviceman ho nahi ve. Thu nasei phat uleh, mi ahekhel, ahilou le hethei lou ding aumin, hichun, hitia chu nakhin doh lou diu ti chu avel a kan hilchen ahi. Hichu tuni tabang a ikitin tet uva ikhilchen lou uva le, hiu phat le iche khelna diu khat um jeh a chu, kan hilchen intin, tukal a chom chom a isei lou diu ahitai. Hello. Hello. Kipa umin, ahoulim jouse ho chunga chun, chunga kipa thu avel in kahin sei kit e. Tun maicham lam chu ana mano tau hitin, maicham a ilamkai kit diu, maicham le taona ilamkai kit diu chun, Pu Pastor Khongamlunkim ama phat peuve. Kipa ume. Tunia jong Pathen lungset jal a government van le lei a thil kidang tahtah bol ji Pathen. Nang bou thil kidang bol Pathen nahin, hijeh chun nangma Pathen a kanei uva, kahou thei jeh uvin, kakipah uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. Tunia hi nangman nasim Akikhom chengse hin, tahsa ngaichat, tahsa dammanna twisih kahin don diu ahi. Hiche twisih hi, nangma kathei, kadon masang a, kathei ngaichat, Hello. Phat chaina chu mani tau tin. Phat chaina la houbung la number 1, 2, 3 chun. Akong lo hol. Hiche lai muna, nachate, hiche khosunga, Pakai phattheina boh, kasopi ho, kachate, kanaote ho, sepai ho, Pakai Pathen, nikho manna, tohgon ahin neinau, alunggel ho, patna patna tuni chan geiya phattheina boh a damsel a, kahin mu thei jeh uvin kakipana min theng kathangvah nahi. Pakai hatchungnung, tu phat chomcha kahung kimanchah nauva jong, nangman nei lhakhompi uva, boina hahsatna umlou hela, ka program ho kahin chailhah uva, tua hung kikhen jel ding kahitauvin, kikhen u jongle Pakai, tuni nilhum keiyin nangman nei lhakhompi uva, lungthim phalou, Satan natohna, boina hahsatna ho toh neichom khen uva, dama neichaisah thei diuvin ka Pakai Jesu Christa minin katao uve. Amen.